Pero Camila, te extraño tanto. Yo no sé más cómo vivir así. Necesito tocarte, sentirte. Yo no aguanto más. Lo tengo que hacer. Lo tengo que hacer. Solo así puedo ser feliz. Lo voy a hacer. Lo voy a hacer. ¿Qué voy a hacer? Puede ser por vos, mi amor. Me cansé de estar sin vos. ¿Vos todo bien? Bien, sí, supongo. Perdón el desastre, no sabía que venías hoy. Un desastre, verdaderamente, un desastre. Tengo el dinero. Ah, muchas gracias. Esto es tuyo. Gracias, Martín. Gabriel. ¿Qué? ¿Te alcanza con esto? ¿Estás bien? Sí, Martín. Sí, Martín, lo que vos me das es más que suficiente, en serio. Con esto me basta, llevo bien. No habría problema en trabajar Martín, un poco más. Martín, yo puedo traerte un poco más. Martín, no hay problema. En serio. Me tenés preocupado, Gabriel. Escúchame. Lo que vos me das es más de lo que necesito, en serio. Así que tranquilo. Te puedo preparar para tomar. ¿Quieres un té? Sí, un té está bien. Con mucho azúcar, ¿no? Sí. Thank you.
Bien. En orden los negocios. Muy bien. Gabriel, explícame. Yo tomo esas pastillas, dejo de verla. ¿Me entendés? Simplemente desaparece. Gabriel, te estoy tratando de ayudar. ¿Por qué no tomás las pastillas, Gabriel? Porque si yo tomo esas pastillas, voy a dejar de verla. Entonces, yo no puedo darme ese lujo. ¿Ver a quién, Gabriel? ¿Querés que te vengan a buscar? ¿Eso querés? No, no quiero que me vengan a buscar. Pero si sin Camila no vivo. Así que sí, si no tomo las pastillas, que me vengan a buscar. Porque yo sin Camila no voy a vivir. Que te quede claro eso. No te das una idea de lo que me cuesta tener que vivir sin ella. Sí que me viene. Gabriel, sí que lo entiendo. ¿Tienes idea qué día fue hoy? Sí. Es el quinto año. Es el quinto año que me lo paso sin ella. Gabriel. Y es la quinta vez que tengo el mismo sueño. ¿Sabes qué pasa en el sueño? Yo llego a estar con ella. Llego a tocarla. Llego a sentirla. ¿Pero sabes cuál es la única forma? ¿Sabes lo que tengo que hacer para estar con ella? Tengo que pegar un tiro. Entonces algo me dice que lo tengo que hacer, porque cuando me despierto creo que es la única posibilidad de volver a ser feliz de nuevo, de volver a estar con ella. Pero cada vez que lo hago, cada vez que intento hacerlo, algo me lo impide. Gabriel, Camila ya no está. Estás viviendo una ilusión, Gabriel. ¿De qué estás hablando? Estoy viendo ninguna ilusión. Ella está porque está esperando a que yo pase a estar con ella. No, no, no. No, es verdad, porque fue mi culpa. ¿No entendés que ella no está acá por mi culpa? ¿Sabés lo que tengo que sufrir por estar todos los días sabiendo eso? ¿Sabés lo que si hubiese hecho cualquier otra cosa ella podía haber vivido? Tengo que decirme encima. Gabriel, hay una parte que vos no conoces. Sí. ¿De qué me estás hablando? No llegué a tiempo. No hubo tiempo el día que te fuiste con ella en auto. El freno no funcionaba, no. Cuando traté de avisarte, vos ya estabas en el hospital con ella. Fue un accidente, no fue tu culpa. A veces las cosas se dan de la manera que nosotros no queremos, pero no por eso. Gabriel. Entonces tenía razón. No es que yo no frené, sino que el auto no frenó. No fue mi culpa. No es culpa de nadie, Sino hermano. que fue tuya. ¿Qué? Hiciste creer por 5 años, hijo de puta, que yo había matado a Camila, que yo había matado a mi mujer. Cuando fuiste vos, cuando lo único que tenías que hacer era llamarme. ¿Eh? Gabriel, estás enfermo. ¿Cómo se te ocurre pensar que yo maté a Camila? Sos un monstruo. Que venís acá y me das pastillas. Gabriel, tranquilízate un poco. Y me hacés creer que yo fui el que la maté. Gabriel, pará un poco. Tranquilízate. Gabriel, no. Gabriel, no, pará. ¡Gabriel, qué haces! Ah!
Sacaste lo mismo que me da felicidad en la vida. Gabriel, bajé el arma, Gabriel. Gabriel, mi amor. ¿Qué estás haciendo? Gabriel, bajé el arma. ¿Qué no te loco? Martín, te mató. No rompió los frenos. Gabriel, no hay nadie. Gabriel, no hay nadie. Bajé el arma. No somos. ¡Cállate! ¿Qué estás haciendo? ¿Cómo le vas a hacer eso a tu hermano? ¿Estás loco? Me das miedo, Gabriel. ¿Quién sos? ¿Qué te amo? Pero no fue su culpa, ni tu culpa, ni mi culpa, es culpa de nadie. Gabriel, bajé el arma. ¿Qué estás haciendo? Bajó el arma. Baja el arma, no es tu culpa. Mirá que tenés lo que le estás haciendo, por favor. ¿Qué estoy haciendo? No fue tu culpa. Tenés que entenderlo, amo tanto. ¿Qué estoy haciendo? Voy a matar a mi propio hermano. Ya no sé qué hacer. Adiós, Martín. No, Gabriel, no. Ha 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 ha!